Honda Jazz 2011 Misfire. 2011 converted to Honda Jazz Fit. Daming kinalas kasi nandun yung OBD port. Init. Bingo sa pool. Inhibitor. Sa trani. Okay, so nagawa ko na yung sa solenoid, inhibitor solenoid. Tignan natin kung meron pa. Inhibitor solenoid ng 2011 Honda Fit Japan ay nasa trani. Mamaya papakita ko. Check muna natin, read fault code. Patay, meron